ja räägime siis sellest, kuidas valmistuda selleks, et midagi ei juhtuks. Ehk räägime kindlustamisest. Et parem karta kui kahetseda, me kõik loodame, et midagi ei juhtu, aga kui juhtub, siis me kõik vajame tuge. Ja siin ka viimase aasta jooksul on järjest minuni jõudnud sellist informatsiooni, kus ootamatult avastatakse, et midagi on juhtunud, aga ei osanud leida kindlustuslepingus seda punkti, et selle vastu ei olegi kindlustatud üldse maja. Ja sellest tuleb rääkima meile siis täna Andres Piirsalu, Eesti Kindlustusseltside Liidu juhatuse esimees. Mina siis Andres Piirsalu küll teen väikse korrektuuri, et ma töötan, olen tööl siis Eesti Liikluskindluse Fondis ja Eesti Kindlustusseltside Liidus. Need on kaks eraldi juriidilist isikut, aga sisuliselt üks ja sama meeskond on meil ja ma vastutan riskijuhtimise, analüütika ja rahaasjade eest olemas organisatsioonis ja olen siis vastutav juhatuse liikmena nende asjade eest, et juhatuse esimees on meil Mart Jesse. Aga edasi minnes, et täna räägiks siis kodukindlustamisest natuke. Räägime siis kindlustuskaitsest, räägime kodukindlustuse tulust natukene, räägime, kes nüüd seal turul on ja siis ka lõpuks sellest, et millele pöörata tähelepanu kindlustuslepingu sõlmimisel. Nii, siis minnes edasi detaili juba, et siis mis see kindlustus on, hakkame hästi kaugelt pihta, et see on siis selline lahendus, mis võimaldab inimestel mingit teatud spetsiifilist riski jagada. Selleks inimesed koguvad raha kokku ja siis see, kellel konkreetselt kokku lepitud ja määratletud õnnetus peaks juhtuma, see saab siis oma kahjud kaetud. Et, noh, võib-olla paraleelid uues, et siin juba siis 19. sajandil olid Eestis sellised asjad olemas nagu vastastikused kindlustusseltsid. Paljudes maapiirkondades olid talumehed panid just ühiselt raha kokku selleks, et kui kellegagi juhtub siis õnnetus reeglina oli see siis tulekassa moodi selline vastastikune kindlustus, et siis just nagu sellest tulekassast leiti siis raha, millega siis hoone, ära põlenud hoone, nagu saaks sellegi üles ehitatud. Mis tähendab seda, et iga kindlustuslepingu juures peab olema kindlustuskaitse selgelt määratletud, et oleks võimalik selle rahaga, mida siis kogutakse, tõesti kaata need kahjud, mis siis selle, noh, selleks eesmärgiks on nagu kogutud. Ja seda siis määratletakse reeglina kindlustatud esemega, noh, kodukindlustuse puhul on see siis hoone, kodune vara, noh, hoone juurde kuuluvad rajatised, vastutus. Vastutusest võib-olla räägiks natukene lähemalt ka, et eriti nüüd küll võib-olla mitte nii palju isegi vana eramu kontekstis, aga näiteks korteri puhul tihti peale ununeb see aspekt ära, et noh, pank ju seda ka näiteks ei nõua, kui keegi on laenu võtnud automaatselt endale, et vähemalt mitte alati ja aga samas ütleme, me jõuame kohe sinna, aga vastutuse kindlustus kaitseb siis selle eest, kui hoone omanik või korteri omanik tekitab kahju kellelegi kolmandal isikule ja need kahjud võivad olla väga suured, et kui näiteks kujutadegi ette nüüd korteri puhul seda olukorda, mis on üsna tavaline, et torustik lekib ja viis korrust allpool saab selle tõttu kahjustada, siis noh, isegi kui inimesel on olemas kodukindlustuse leping, aga ei ole seal juures valitud vastutuskindlustuse kaitset, siis tema enda kodule tekkinud kahju hüvitab see kodukindlustus ära. Aga kui vastutuskindlustust ei ole, siis need nõuded, mis tekivad naabritel, tulevad kõik sellele siis kahju põhjustajale ju lauale, et selles suhtes kindlasti on see oluline aspekt, mida tasub alati mõelda, et kui minu koduga midagi juhtub, et
mis see võib tähendada minu naabritele. Et selles osas nagu tasuks kindlasti tähelepanu pöörata sellele, ka isegi eramu puhul näiteks võib juhtuda nii, et mingit moodi kahju võib põhjust tekida nagu naabritele ja selleks puhuks siis võiks mõelda, et ka vastutuskindlustuse kaitse on olemas, et on palju vähem võimalikku probleemi sellega. Ja siis teine asi on nüüd kahjukindlustuse spetsiifiline asi, et selleks, et üldse kujutada ette, et selline lahendus töötaks hästi, just nagu ma ütlen, just selline kindlustuslahendus, et väiksest rahast saab suur raha, et inimesed panevad raha kokku ja õnnetuse puhul siis jõutakse nagu välja maksta, siis on vältimatu eeldus see, et õnnetus on, peab olema, mida saab üldse kindlustuskaitsega katta, peab olema ette nägematu ja äkiline. Pärast räägime sellest pikemalt ka veel, aga see on üks aspekt ja teine asi, mida noh, lepingu sõlmimisel kindlasti tasub vaadata, et tavaliselt kodukindlustuse kindlustuskaitset pakutakse kahte moodi. Üks on siis nimetatud riskide kindlustuse põhimõttel töötav kindlustus ja teine on siis kogu riski kindlustuse põhimõttel töötav kindlustus. Nimetatud riskidega kindlustuse puhul on siis loetletud üles need tüüpjuhtumid, mis siis noh, konkreetse lepinguga on kaetud, et mida rohkem siis nagu seda kindlustuskaitset valitakse, seda rohkem ta muidugi maksab, aga seda rohkem ka katab, et see on üks ühene seos seal. Ja noh, ütleme kõige elementaarne, see on muidugi tule kahju vastu kindlustus, noh, see peaks olema ja juba üsnagi ongi elementaarne iga koduomaniku puhul täna Eestis, sest tuli võtab kõik, eks? Ja kohe me jõuame statistikani ka, kui palju neid juhtub. Aga noh, seda kindlustuskaitset annab laiendada. Ja kogu riski kindlustuse põhimõtte siis on selline, et kaetud on kõik võimalikud riskid, mis parasjagu ei ole välistustega või muude klausite või tingimustega piiritletud. Reeglina kogu riski kindlustuse põhimõttel pakutav kindlustusteenus on küll kallim, aga pakub ka kõige rohkem kindlustuskaitset. Edasi minnes kindlustuskoha juurde tahaks võib-olla korra tulla selle mõttega, et miks on oluline just kokku leppida, kui inimene ei kasuta aasta ringi seda oma nii-öelda elamiseks, vaid on ta selline suvilana, siis selle koha peal tuleb kindlasti kindlustuslepingu juures ära märkida. Reeglina on kindlustuskoht, kus alaliselt ei elata, on suurema riskiga kui seal on kogu aeg keegi sees elutegevus käib. Ja periood mängib rolli selles mõttes, et Euroopa Liidu seaduste kohaselt kahjukindlustuslepinguid reeglina sõlmitakse ühe aastase, seal hulgas kodukindlustus, kui üks kahjukindlustuse valdkonda kuuluv liik on ka selline, kus kindlustusleping on reeglina ühe aasta pikkune. Noh, on ka erandeid mõnes teenuses, aga enamasti on need ühe aastased lepingud ja kodukindlustuse puhul on see tavapärane, et sõlmitakse 9 aastaks. Ja kindlustussumma on siis maksimaalne hüvitis, mida tuleb ka kindlasti vaadata ja kokku leppida ja analüüsida ja igal aastal peaks tegelikult üle vaatama selle, et seda ei oleks nagu liiga vähe, sest aja jooksul võib-olla koguneb mingit laadi vara juurde, hinnad tõusevad. Oluline on see, et kodukindlustuses hoone puhul näiteks kindlustussumma peaks olema ligilähedane või noh, ideaalihul noh, võrdne selle summaga, mille eest on võimalik hoone täielikult taastada. Noh, et kui ta maani maha põleb, et siis peame oskama hinnata, et kui palju läheks tarvis siis raha selleks, et täpselt samasugust hoonet uuesti üles ehitada, et see võiks olla siis aluseks, et hinnata, kas kindlustussumma on piisav või mitte. Paljud kindlustusandjad täna pakuvad kindlustussummaks ise välja kohe hoone taastamisväärtuse, aga see pruugi alati niimoodi olla ja sellele tuleb kindlasti tähelepanu pöörata,
et ja teise kandi pealt muidugi on keerulisemad olukorrad need, kui kindlustussumma, kui hoone on väga amortiseerunud, et siis ütleme, siis on juba üldse keerulisem olukord. Ma jõuan selle hiljem ka veel, aga põhimõtteliselt siis on raske seda nagu siis taastamisväärtuseni seda hoonet üldse taastada, sest kui ta on juba amortiseerunud, siis on amortiseerunud. Nii ja edasi oma vastutus on siis see osa kahjust, mis tuleb ise endal kanda. Oma vastutuse mõte on siis, seal on muidugi väga mitmed erinevaid aspekte, aga üks mõte on siis see, et kindlustuse loogika on tegelikult riski jagamise loogika, mitte see, et automaatselt 100% riski võetakse üle. Oma vastutus siis tegelikult töötab ka sedapidi, et kui seda ei oleks, siis oleks kindlustus võib osutada palju kallimaks, sest tuleb väga palju väikseid kahjusid, mis tõstab kindlustusteenuse kulu, aga see tuleb kõik sellest ühiskassast kinni maksta. Ja on terve rida muid aspekte, ma võib-olla praegu sellel väga pikalt rohkem ei peatuks, aga mis on oluline, siin võib-olla mõelda, kui ise kindlustuslepingut sõlmida, siis vaadata oma vastutust selle pilguga, et mis on see summa, mida ma jaksaksin siis ise oma taskust katta ilma suurema probleemita, et mida suurem on oma vastutus, seda soodsam on see kindlustusteenus ja siis vastupidi ka. Ja välistustega ongi see, et nagu langeb kokku selle üldise riski jagamise loogikaga jälle, et selleks, et jätkuks hüvitamiseks sellest kogutud summast, siis on vaja see ära piiritleda, et ei oleks sellist olukorda, et selle summaga, mida siis kogutakse, ei tuleks nagu välja. Kui neid ei oleks, siis võiks ka ette kujutada olukorda, kus kindlustusjuhtumid ei ole enam alati juhusliku laadi või sellist rahaliselt hinnatavad ja seetõttu näiteks, kui oleks selline kindlustus üldse olemas, mis kataks kõik kahjud, siis sellel puudub see sisuline mõte sellepärast, et see kindlustus siis maksaks nii palju, et keegi ei jaksaks sellist kindlustust enam ka osta. Loogika on see, et kindlustus aitab ettenägematu äkilise sündmuse korral, mis on ära piiritletud ja defineeritud. Nii, nüüd edasi järgmise slaidi juurde minnes, et mis meil siis siin Eestis toimub kodukindlustuse valdkonnas ka. Mõni aasta tagasi me tegime ühekordse analüüsi, mille tulemusena selgus, et eramute puhul konkreetselt oli üle 70% eramutest oli siis kindlustatud meil. Korterite puhul küll veidi vähem, aga üle poole korteritest umbes on kindlustatud. Ja mis on nagu võib-olla siin veel oluline märkida, et kodukindlustus on enamuses, ütleme, erinevalt enamusest teistest teenustest on selline asi, mida inimesed ostavad sõltumata sellest, kas on rasked ajad või ei ole, et mis tegelikult mulle teeb isiklikult kindlustuse inimesena rõõmu mitte ainult sellepärast, et see on nagu lihtsalt ka üks äritegevus, vaid teistpidi, et inimesed hoolivad enda nagu kodust. Et nagu ma siin ütlesin, et olgu muu, kuidas on, aga tule kindlustus on küll selline elementaarne asi, mis peaks olema igal kodul olemas ja see jutt, et on iga kallis või midagi, et keskmine hind on siin kuski 100 euro kandis aastas. Et võrrelda nüüd seda, et kui palju nagu läheks maksma nagu enda kodu üles ehitamine, see ei ole nagu väga tõsine jutt, et selle eest nagu see peab olema väga ekstreemne olukord, et aastas nagu ei saa nagu seda nagu muret ära katta kindlustusega. Aga mis siis veel, et Eestis on 8 kindlustusandjat ja meil on juba aastaid olemas selline asi nagu kodukindlustuse hea tava, mille leiab kindlustusseltside liidu kodulehel, kus on siis välja toodud need põhimõtted, mille alusel nad siis oma teenust osutavad. Nii et ja turg toimib ja mis
mis see siis nagu kahju poole pealt on, et keskmiselt üle 12 000 kindlustusjuhtumi aastas toimub kodukindlustuses ja üle 30 miljoni euro, aga mis on kõige sagedasemad asjad üldiselt on siis võiks välja tuua, et õnnetused just selle koduse varaga, et küll juhtub seal mingi tehnikaga midagi, küll varastatakse jalgratas, kõik selline asi on üsna tüüpiline, et noh, vargustest rääkida spetsiifiliselt, et kusagil 400-500 juhtumi vahel aastas on neid, kus kindlustus katab siis kahju ja noh, ongi reeglina, ütleme, koduse varaga seotud on siis üsna levinud on seadmete ja jalgrataste vargused. Nüüd edasi, kui rääkida, mis on kõige sagedasemad kahjujuhtumid, just mis hoonet puudutavad ja siis sellise puhul on kõige sagedasem muidugi see sama räägitud torustiku leke, see puudutab ka kortermajasid. Meil on väga palju sellised kortermajasid, kus Tallinna Tehnikaülikooli teadlaste tehtud analüüsi järgi võiks arvata, et nende torustikud on läbi olnud juba 20 aastat tagasi, aga need ikka veel on olemas ja sealt tuleb nagu palju selliseid õnnetusi ja siin on hea võimalus veel kord meenutada, et seda vastutuskindlustust just eriti korterite puhul tasub kaaluda kõvasti. Ja edasi minnes nüüd põlengute juurde, põlengute puhul, nagu siin juba ka eelmine ettekandja mainis, et tõesti elektrisüsteemid on väga aktuaalne teema, sest kokku meil oli eelmisel aastal põlenguid kodukindlustuses, kindlustusjuhtumeid oli 430. Noh, ja nüüd siis näete, eks ole, pooled tegelikult nendest olid siis just nimelt nagu elektrisüsteemidega seotud, eks. Et teine pool on siis võib-olla siis ära mainida ka, mis eriti jälle nagu just võib-olla siis vanade majade kontekstis on jälle oluline mainida, on eile, teine siis sama küttesüsteemide korrasolek. Küttesüsteemide korrasolek ja korstnate korrasolek ja nii-öelda korstnapühkimise kvaliteet, et noh, need on ka need, ütleme, detailid, mille puhul võiks öelda, et noh, probleeme on rohkem, põlenguid võib-olla nendest just tekib nagu rohkem, et need võiks nagu tõsise pilguga üle vaata, et see on korras. Ja noh, ütleme, kui rääkida rahalisest kahjust, noh, siis ligi pool kogu kahjust on tulekahjud. Tulekahjud teevad siis noh, see sama asi, et reeglina tuli võtab kõikeks, et siis on kahjud suured. Aga rääkida siis teisest poolest ka, et kui hästi see kindlustus nagu siis töötab. Meil on aastast 2011 töötab kindlustusseltside liidu juures neutraalne organ, nimega kindlustusse lepitusorgan, kus on võimalik siis vaidluse korral või noh, jah, arusaamatuste korral pöörduda kliendil tema jaoks tasuta ja siis leitakse talle eksperdid, kes tema juhtumit menetlevad seal lepitusorganis ja nüüd jah, et see on siis see koht, kus saab tulla juhul, kui on mingi põhjus, mis pärast ei saa kindlustusandjaga ühel või teisel küsimuses nagu kokkuleppele. Aastas on konkreetselt eraisiku varakindlustuse puhul, seal hulgas võib olla ka mitte ainult kodukindlustus, noh, eraisiku varakindlustus on natuke laiem termin, on noh, kuskil 50 vaidlust, enamus neist, mis seal tekib, on siis ikkagi lahenevad positiivselt, et nüüd siis ongi see koht ka, et kui kellelgi täna või minevikus või tulevikus tekib, siis on nagu noh, hea meelde jätta, et on üks koht, kus saab oma muredega tulla. Nüüd edasi minna, et lihtsalt hästi lühidalt need kontaktid, kes seda teenust pakuvad, on meie kodulehel olemas ja need on siis 8 kindlustusandjat siin ära nimetatud,
et detaili ma siin võib-olla ei lähekski , et prooviks siis veel edasi minna . Et siis mida natuke lähemale just sellele nii-öelda selle vanamaja spetsiifikale ka , et mida siis vaadata , ongi võib-olla esimene küsimus see , et mis seisus see on hoone , et kas , mis seisus on hoone , et kas teda saab taastamisväärtusele kindlustada üldse . kui saab , siis tuleb seda eelistada . tihtipeale on noh , selle vana maja puhul natukene keerulisem see küsimus , sest ütleme , no kui on näiteks selline kaasaegne ehitis , siis võib-olla saab selle nagu lepingu sõlmida lausa niimoodi online'is , on erinevaid lahendusi olemas internetis . teed paar klõpsu , täidad avalduse ära ja maksad kindlustusmakse ja ongi , et aga et vanade majade puhul võib juhtuda selline olukord , et keegi peab ikkagi reaalselt selle üle vaatama ja siis alles saab teha pakkumist ja see on nagu natuke võib-olla keerulisem , kuna vanade majade olukord on väga-väga erinev ja noh , kõik see noh , ütleme alates sellest , et on ju teatud hooned , mis meil on väga väärtuslikud ja muinsuskaitse all ja nii edasi , et tuleb neid selliseid detaile just vanade majade puhul kõik individuaalselt arvestada , et nad ei mahu nii-öelda sellesse tihtipeale sellesse standardsesse nagu raamistikku ära  ja siis nagu ma juba mainisin , kogu riskikindlustus koos vastutuskindlustusega annab selle kõige parema meelerahu , mis üldse on võimalik saada kodukindlustuse kindlustuslepingu sõlmimise juures . ja võib-olla ka siis just koduse vara puhul , mida me oleme mõnikord märganud , et alahinnatakse seda , et kui palju seda tegelikult on , et kui suur see summa siis peaks olema , et kõik need esemed , mis teil kodus parasjagu on , et need näiteks tulekahju korral , kui kõik hävivad , et need siis kõik saaks nagu nii-öelda taassoetatud , et koduse vara puhul enamasti on see taassoetamise loogika seal , et samasuguse väärtusega või samaväärne asi peab nagu asemele tulema sinna koju siis pärast õnnetust . ja vastutuskindlustuse puhul ka noh , hinnata ära , et kui palju see võib olla , kui ma naabrile või kellelegi siin kahju tekitan , et see tasub tähelepanu pöörata sellele . ohutusnõuete klausel on sees , et noh , alates sellest , mida siin ka eelkõneleja juba mainis elektripaigaldiste osas , samamoodi on väga oluline seesama küttesüsteemide küsimus ja küttesüsteemide puhul on mul siin kolleegid , kes igapäevaselt nagu kahjunõuetega tegelevad , on osundanud ka , et kui noh , vana maja puhul teda rekonstrueeritakse näiteks ja paigaldatakse täiesti uus küttesüsteem , et siis on soovitav seda lasta mõnel eksperdil üle vaadata , veendumaks , et see kõik töötab ja ei tekita õnnetust , sest päeva lõpuks on ju küsimus ei olegi mitte kindlustuses , vaid küsimus on üldse selles , et me keegi ei taha ju , et meil seesama hirmus tulekahju tekib , et peaküsimus on mitte see , et kuidas see kindlustus täpselt toimib , vaid peamine küsimus on , et õnnetust ei tekiks üldse . ja noh , ütleme , et sellest lähtuvalt noh , see võikski olla nagu eesmärk , et endal meelerahu oleks siis vaadata või siis uue küttesüsteemi ehitamise juures , et see tõesti toimiks turvaliselt . ja kindlasti lepingu sõlmimisel ei ole kunagi rumalaid küsimusi , liiga vähe ja liiga palju küsimusi ei ole , et kui midagi jääb natukenegi arusaamatuks , et noh , see on nagu väga hea , kui küsitakse enne , sest kindlustusandja huvi ei ole ju noh , ütleme siin hakata neid küsimusi klaarima pärast , kui juba on õnnetus käes , vaid ikkagi kindlustusandja eesmärk on see , et ta saab oma riski täpselt ära hinnata ja pakkuda sellist teenust , mis töötab tõrgeteta , et see on nagu päevselge .
aga nüüd natuke võib-olla vanamaja teema juurde lähemale veel, et mida on siin välja toodud, on et aeg-ajalt kiputakse vaatama projekteerija puhul, kui renoveeritakse ja rekonstrueeritakse seda ainult seda teenuse hinda, aga siis selgub noh, võib-olla 5 või 10 aasta pärast, et hoone seisund on muutunud ja halvemaks ja see ei ole jällegi ainult kindlustuse spetsiifika, vaid see on laiem küsimus, et pigem nagu tundub, et see on probleemiks Eestis, et pärast nagu tegelikult selle hoone omanikule endale üldse nii-öelda tuua tagasi nagu palju peavalu, kui ei ole õige projekteerija valitud. Ja no siis on, et amortiseerunud maja, aga on vaja ennem korda teha see. Ma võin oma kogemusest öelda, et minul konkreetselt lähedasel on selline maja, kus oli küttekolle oli vana, juhtmed olid vanad ja siis ma pöördusingi kindlustusseltsi poole, mis moodi ma peaksin siin tegema neid asju. Ja noh, täpselt nii oligi, et see maja on üle 100 aasta vana Eestis üks traditsiooniline talumaja ja seal on noh, täna tehtud ära nii elektrisüsteem uuendatud kui küttesüsteem uuendatud ja siis noh, on ka täna see ja katus on ka, kolmandas on muidugi, katus on ka uuendatud ja nüüd on siis võimalik see noh, ja ongi kindlustatud see ilusti. See maja, et ütleme, mis ma tahan osundada, et ja nagu võib-olla kordamid isegi ennast, et iseenesest ei ole vana maja midagi sellist, mida kindlustada ei saaks. Ja pigem on küsimus selles, et kas need ohukohad, mis seal nagu on, et kas need on ülevaadatud ja korda tehtud ja see on jällegi pigem küsimus ju selle omaniku jaoks just, et sõltumata isegi sellest, kas kindlustus või ei ole kindlustus, et see, kui kahju juhtub, see kahju on palju hullem kui see, et kindlustus selle maja pärast võib-olla ka üles ehitada aitab, aga noh, kahju on tegelikult ju juhtunud. See on kuni selline välja, et iga kindlustuse juhtumi puhul tuleb ju omanikul endal teha kõvasti lisatööd, eks ju kõik, et kooskõlastamised, ehituse, firmade otsimised, kõik need asjad ju on ju omaniku täiendav peavalu lisaks sellele muule sellele taagilisele nagu emotsioonile, mis sellega kaasnud, et see lihtsalt on juba kindlustuse vaates siin välja toodud, aga see mõte on ikkagi laiem. Ja nüüd on võib-olla see küsimus ka, mis kerkib mõnikord, ma olen kuulnud, on sellised just nagu sellised eri juhtumid, kus on hästi spetsiifilise koduga tegemist. Noh, ongi mingi 14. sajandist pärinev korter või lausa maja, eks ole, kuskil ja mis on veel muinsuskaitse all ja nii edasi, et siis paraku on nagu see küsimus, et noh, ta siin just nimelt näiteks jälle väljub sellest tavapärase kindlustamise raamidest kõvasti, sest et niisama lihtsalt hinnata, kui palju, millise väärtusega siis on see objekt, et kui palju siis peaks olema taastamisväärtus ja nii edasi, et see tähendab, et selliste puhkudel tuleb kindlasti arvestada, et selliste kindlustamine on võimalik, aga see nõuab palju rohkem aega ja ilmselt on ka kulukam, sest see väärtus ise on palju suurem kui tavalise sellise nii-öelda uus elamu nagu kindlustamine, noh, ütleme selle väärtuseks. Ja võib-olla siin vana maja spetsiifikaga nii palju siis ongi lõpetuseks minul ette mõeldud, et need äkilised ja ettenägematud kahjud on need, mida saab ühiselt nii-öelda selle kindlustuslahenduse kaudu katta. Et juba etteruttavad ka natukene võib-olla provokatiivselt isegi osundan näiteks, et reeglina on peaaegu kõikide kindlustusteenuste puhul välistatud sellised
pikaajalised protsessid. Ja vanamaja puhul see üks selline konkreetne näide on ju kõik need hallitused ja seenkahjustused, mis tulevad pikka aja jooksul, aastate jooksul teinekord, eks ole. Ja kindlustus toimib, kahjukindlustus toimib nagu juhtumi põhiselt, et peab olema võimalik fikseerida, millal juhtum toimus, eks. Ja kui nüüd mõelda seda sama nagu seenkahjustust, eks, ja mõelda, et meil on aastased kindlustuslepingud, igal aastal on eraldi, ühel on ühe kindlustusandja juures, teisel on, aastal on teise kindlustusandja juures leping, et me ei teagi siis, millal tegelikult see juhtum toimus. Ja ka ütleme siis selle toimumise aega ja nagu seda siis tõenäosust ja kui majandusliku mõju on keeruline hinnata, mis läbi on tavaks see, et pikaajalise mõjuga kahjud, seal hulgas siis need samad mainitud hallitus- ja seenkahjud, nende jaoks peaks olema siis kasutada võimalik kindlustusest erinevaid teisi riski maandamise meetmeid kuni selleni välja, et noh, jõuame tagasi jälle selle projekteerija juurde. Et kui projekteerija on teinud head tööd, siis on tõenäosus ka väiksem, et selline õnnetus võib juhtuda. Aga jah, et see ei ole mitte Eesti eripära ega kodukindlustuse eripära, vaid see on maailma praktika, et praktikas on seda väga raske ette kujutada, kuidas sellist pikaajalise mõjuga kahju üldse kindlustuse kaudu saaks nagu teiste kindlustusvõtjatega koos jagada, et millal siis juhtum toimus ja kes siis võiks seda kahju katta, et see on selline küsimus, mida pikaajaliste protsesside puhul on raske hinnata. Aga need olid võib-olla need aspektid, mida mina ise oskasin välja tuua, et ma nüüd tegelikult kuulakski võib-olla siis küsimusi, et äkki ma oskan midagi veel täiendada või selgitada. No esimene küsimus olekski selle majavammi kohta olnud, aga nüüd me nagu saime selle kohta ka vastuse. Sest noh, teine kord võib tõesti majavammi põhjustada, aga mitte hooldamatus või omaniku märkamatus, vaid võivad närilised ka turud läbi närida ja selle tagajärjel tekib. See kindlasti tekib natukene lühema aja jooksul, siis et ilmselt on võimalik seda siis vaidlustada. Aga kaks küsimust on küll, et tegelikult on neid rohkem, aga ma valin, et kui juhtub õnnetus majas, kus toru hakkab lekkima ja tekib niiskus kahju, siis kas kindlustusandja võib taastamisest loobuda, sest ei paigaldanud paberitega tehnik, vaid näiteks mina ise. No see puudutab ka ilmselt neid teisi nii elektrisüsteeme täpselt samuti või küttekollete puhul. Et korstnapühkija ei ole käinud, dokumenti ei ole, et siis kindlustus võib loobuda. Siin on võib-olla see üldine kommentaar, et iga juhtum on erinev. Et me tegelikult ei saa öelda üldist vastust selle kohta, kui selgub üks ühene seos, et kahju põhjustajaks oli oskamatu, noh, täiesti ebaprofessionaalne tegevus. No siis võib arvata, et tekib mingi vaidluskoht. Aga see iseenesest, et kas ja kes paigutas ühe või teise süsteemi, ei ole noh, põhjuseks, miks kindlustusandja peaks selle juhtumi nagu kuidagi hakkama siin midagi vaidlustama või nii, vaid noh, see on just see, et peab olema võimalik tuvastada, et see põhjuseks seos on olemas. Et kahju põhjus oli just see, et midagi jäeti tegemata ja see on üks ühene selge, et siis võib tekkida mingisugune eri olukord, aga et just, et kui sellised asjad tekivad, siis ma jah, soovitan seda tulla kõigepealt muidugi kindlustusandjaga arutama, aga siis kui see ei aita, siis lepitusordumisse. Aga jah, et sellist jäika positsiooni kindlasti ei ole, et kas kõik paberid nüüd said täpselt ühtemoodi või kas see on nüüd täpselt niimoodi, et see ei ole nagu must valge, et pigem ikkagi peab olema väga selge seos, et midagi on lihtsalt väga valesti tehtud, et siis võib tekkida vaidlus küll.
Teine küsimus, millest tekivad nii erinevad pakkumused kindlustuspakkujatelt? Näiteks üks kindlustuspakkuja pakkus maja taastamisväärtuseks kõigeks 9000 euri, kuid teine aga pakkus taastamisväärtust ilma summat välja toomata. Et see ongi selle konkurentsi siis kuidas see on praktiline selline väljund, et iga kindlustusandja üritab ju nii-öelda enda vaates nagu konkurentsis parimat välja pakkuda, aga ta võtab arvesse seda, milline on tema kahju kogemus konkreetselt laadi näiteks objektidega, et konkreetselt ütleme teatud laadi kodude puhul on tema kogemus selline, et noh, näiteks taastamisväärtus on selline, kindlustusteenus maksab nii palju, et ja need tulevad kõik siis sellest kahjustatistikast, aga kuidas täpselt nagu ühes või teises kindlustusseltsis seda kahjustatistikat analüüsitakse, mille alusel tegelikult tehakse need nagu otsused, et mis tingimustel kindlustus võetakse, see on iga kindlustusandja ärisaladus ja siin tuleb mängu ka ütleme selline laiem mastab ka, et neid analüüse tehakse siis ju erineva statistika baasil, mitte ainult Eestis, vaid noh, ei ole välistatud, et võetakse arvesse mingi suurem regioon ja neid ütleme vaadatakse teatud gruppide kaupa ühel võib-olla näiteks kuumajad vanuses sellest kuni selleni, vaatab selle järgi, pakub, teeb selle järgi pakkumise, teisel on hoopis nagu mingit see sama hoone võib klassifitseeruda mingi segaehitiseks puit ja kivi ja vaatab näiteks lühemat aegrida või pikemat aegrida statistikas ja Baltikumi tasemel ja nii need hinnad tegelikult erinevad tekivad kõikides sellistes kindlustusteenustes, kus konkurents reaalselt toimib, et tegelikult ei ole kodul kindlustus isegi siin nagu erand, et kui huvi on, siis meie kodulehel on selline asi nagu liikluskindlustuse kalkulaator või võib seda ka vaadata näiteks oma sõiduki kohta, et seal on tegelikult hinna konkurentsiga või teinekord täpselt sama asi tekkida, et mõnikord võivad pakkumised olla kordades erinevad, nii et tasub vaadata. See on nagu tegelikult kliendi huvides, see on ka positiivne sellepärast, et need vahed võivad olla märkimisväärsed, et tasub vaadata ka just nagu siis erinevaid pakkujaid, et leida endale nagu heade tingimustega nagu teenusepakkuja niimoodi. Aitäh ja viimane kiire küsimus. Inimesi on hirmutanud see looduskahjude vastu kindlustamise puhul, kus no, see on just kõige keerulisem nende hoonete puhul, mida hooajaliselt kasutatakse. Et kui siin on tormikahjustused, ja pärast kahju käsitlemisel tuleb osata öelda, mis kuupäeval see täpselt juhtus ja siis vaadatakse järgi, kas sellel päeval selles kandis ikka oli selline tormituul, siis see on inimesele väga keeruline tegelikult, sest ta ei tea, kas see kukkus esmaspäeval või kukkus kaks nädalat tagasi kolmapäeval. No siin on kõigepealt võib-olla jälle see, et iga juhtumit tuleb vaadata individuaalselt, et kindlasti kui on ilmselged asjaolud, mis viitavad sellele, et puu kukkus loodusjõudude tõttu sinna hoonele ja see on kindlustuskaitse on selle kohta valitud, et noh, reeglina see jällegi mingisugust täiendavad muret tekitada ei tohiks, et üldiselt on ikkagi nii, et kui kindlustuskaitse on valitud ja tõendid kinnitavad, et juhtum leidis aset seetõttu, et on torm ja seda eksperdid suudavad kindlaks teha ilusti. Et siis noh, reeglina, et millest osas mingi vaidlust ei ole, aga jällegi noh, on tarvis mõelda seda pidi, et iga juhtumit tuleb vaadata nagu individuaalselt, et reeglina, nagu ma siin tegelikult eelneva statistika puhul ka nägin, eks ole, nägime, et reeglina ju noh, ei erinevalt 90-test, mida paljud oskavad ilmselt meenutada, et reeglina kindlustusandjad töötavad selle nimel, et seda juhtumit ikkagi lahendada eesmärgiga, et klient on ka järgmine aasta lepingu uuendamisel tema klient, et see on ikkagi fookuses. Aitäh!